Kardom donmarli atum. Lasi arji dingklui pen nelihin pen isi rat aphan puthot labangso video panong pensi neli rat aphan paklang pon ingtunglo. Lasi rat aphan kepaklang ponji aphansi nelihin pen puthot chesik pon thulo. Si pini kepaklang ponji a video lapen rat aphan kepachini ponji a video abangke lapen pu henlo. Je kedamtang apor, 2024 chunenglo. Chuneng Jaipong ahavar Langhin constituency along, Jaipong ahavar along lang kethe, lang kanglum alamthe aphuthak pon. Lasi kedamtang apor, Langhin constituency along lang kethe lang kanglum lake nongnam penang an chethanglo. Penang an chethanglo lapen madu pusitame kesung kepho nonpu anta chekimo ponjo asonsi dokoklo. Si ahok nelihin pen lamthe kepaklang abang neli APHLC along klembangphu, neli Langhin constituency pen neli men Soren Bey pu. Lasi lahenlo nelihin pen kepachini pon kangtung, kepaklang pon kangtung alamthe abangke lahenlo. Kedamtang apor ahut labangso lang kethe lang kanglum penang an akesung kepho Lokhon Bey arong pen danglok arong arong dak Jaipong ahavar along parong ni parong thom lapuson penang an do. Alanglitum kesung kepho thektik, kesung thektiklo laso ahut. Lang kanglum pen ahem ponvang pen ahem asok puru lang inglum pichok ningkan arjon kechoji aphan sitame chothai avedet nohok et. Mate arnivang kachongdat kachotelo pen, atangka pen chobirti pon asang kachonam chot sitame lapuson sita penang an kanohok thetan thetan atum penang an dolo. Lapen akhi adat kedo-o atum kali saide alanglitum an sitame jo lapusonsi mane ilitum Karbi akhei si anuttin sitame dak kepho abang ke-onglo. Si 100% pen ke, 95% ba 98% ke ilitum Karbi akhei detsi ladak labangso apor ahut kesung kepho pusi nelihin pen chinidamlo. Ako adim aklong an sitame nelihin pen kahumri dam ta do. Lasi halaso ahut tongsekot pen isi menmen abangke isi ilitum sorkar aphansi chiki nangkok tema jo. Si labangso sorkar aphan kachikidam abangke ilitum mepiklo lapen tongsekot sorkar atum nangkehumri council team abitung, council team Karbi Anglong abitung pen council kethe keding kadokave atum an sitame ladak nangchihumri pen alanglitum tongsekot kengkam nangchejor thek apot alanglitum aphanta aphrangsi abangke suri suri akardomlo lapen ladak kedo arat atum an sitame ning chethepik anlo. Alanglitumsi nerappo mate erap ponpo labangso BJP asorkar mesenlo pusi anuttin sitame pudamlo. Bonsitame ethe alam abangke lalo, ahokpet nelihin pen kepudamji pu abangke lapen labangso along ahokpet alamsi nelihin pen sita paklang ponji. Tongsekot halaso nangkehumri ateng pen abangke kethe keding atum abangke thang adai ta avedet tahai. Alam nelihin pen pudam abangke. Lapen council abitung team Karbi Anglong atum sitame thang adai ta avedet tahai. Labangke alanglitum adai do pu neli jongdamde, pen council abitung atum chokche neli pudamde. Alanglitum koson keklem kedam pen lone sitame ladak Langhin constituency along kedo a-workers atum abang alanglitum keklem pon chokche pusi nelihin pen jongdunji. Nelihin pen chokche pu kejongdunji adim abangke lahenlo. Halaso ahut kesung keboi kadokave pirthe keklem kedam along sitame ahokpet compensation atangka jitu la lang kanglum vek ahemphu atum kelongle atum ta do pini arni an sita. Lapen hala lang kanglum ahut kesung thektiklo, halaso ahutsi tongsekot kepi nangji atangka pini arni ansi pithurong. Ningkan kimi 2025 nanglutchok ansi. Chiklo jon throk ne aphi ansi alanglitum aphan labangso tangka pipon thurong. Pen labangso atangka kepipon kerappon pusitame angdeng anghoi padopik lapusonsi thekdun longlo. Hala lang kanglumvek ahem pusita longle apatta dovek nangji lapen ason do-o, laso along penang an do. Lasi kesung kerap pulo tangte menmensi rapponphitsi kenangji ma pusi neli ahin pen mathadam. Non 2025 la non ningkan kimi nanglut chok. Mate chu last Christmas aphi, Christmas aphi alom an chuneng, chu last Christmas, last December chu 25 aphi an pensi kepipon pangchengpon thurong. Pen labangso atangka kepi kepajirpon pusitame kelongvek nangji atangka lang kanglumvek atum longlesi anut kaprek longrong lapusonsi ladak thekponlong. Lapen BJP a-workers atum labangso along rat aphan kesung kerap along laso along ale kacho-endun lapuson sitame angkrak mate achar pen sita birta nangpale abang do. Je pen labangso alam abang nangpaklang pivek tha pu nangkachotoi atum penang an do neli along. Laso pensi neli ahin penta ahok paklang pidetlo. Si ahokpet abangke alanglitum ahin pen BJP a-workers atum pusitame keklempi abang klempi pame nang apotlo. Pen labangso along tangka poisa kelong an sitame apoisa longlok pen aphi kachethakdun lapusonsi ke-ong. Pen hala lang kanglumvek kelong nangji amonit mate abangphu mate abangphi kelongvek nangji abangke longlesi hala lang inglumlepin, thangnat kanohok avepin, mate ahem ke lang inglumlo pon sitame inglum prichot akanohok ave, lapuson atumsi hala lang inglum chok pen kanohok thetan, halaso kelong nangji apaipo halaso abangke anut kapreksi longrong. Kelongvek nangji abang longle pen kelongvek nangne abangsi longthurong, lapusonsi ladak abang thekdam longlo. Lasi BJP asorkar atum aphan neli kipudam abangke lalo, amonit aphan neli jongdamdelo. Si BJP asorkar a-corruption ke angsong pen dokok ajoine si pini arum anta, grass level along anta labangso corruption ke dokoklo pusi neli ahin pen mathadam alam abangke. Lapen alanglitum kedamtang apor sitame tongsekot pen barikha chal ahut lang inglum vekvek, cham sapsap ahut chotunno chodangno ahem ta dong vokvok dong pletplet aduhu. Halaso aduhu sitame nane sorkar pen akerap, council pen akerap ba BJP asorkar pen akerap kipi. Komane alu athe lin pho adim abangke lin ni vet, lin thom vet. Lapen kerap kelongvek nangji atum abangke longle si hala adon kaprek lang inglumlepin atum ta latumsi paphong ni paphong thom, pason ni pason thom ason ta ako kelongthu, halaso ahut ta lapuson ta do. Pen hala tarpaulin mate plastic apilpar akethe, hala sitame non pini arni an abangke klangthu-et lelo. Je lang kanglumvek atum abangke kelongvek nangji pen longledet lapen lang inglumle pen hala BJP a-workers atumsi ahem chibithup. Halahai ta non ningkreng apor an abangke klangthu-etlo. Lapusonsi dolo. Si halaso ahut ta tongsekot kesung keboi ahut kerapdun nangji, suri isi kipi ning adim pusitame a-workers atum abang 500 chongthandundet. Ma 500 kipi ning adim abang 200 edon along chongthandundet. Lapusonsi pini arni an abangke alam abang klangdak tanglo. Si non pini arni an hala lang kethe pen lang kanglum kelong nangji atangka lata tongsekot pen kelong nangji atangka le kopi apotsi pini arni an pithek ronglo, an arji keding pithekthedetlo, lata isi manghudam meme pen arju meme alamthe penanglo. Only la chot ta kalilang, Atangka nanglonglo, nanglonglo pusitame pini arni an a-workers atum kachongthandun, kachobengdun pen kachohangdun, pipe pulo tangte chokche, lapen pipe pulote akam ta klem pipe, pen akam chunche aphrang sita tangka poisa ta kipi nang, lapusonsi non abangke alam abang nangklanglo. Pen laso alam nelihin pen kepaklang abangke lake chobai alam kali, lake ahokpet alamlo. Lasi donmarli atum nelihin pen kipudamji pu abangke lahenlo. Kerap pulo tangte rap pame nangji, kachinghon te chinghon pame nangji, pen kacheplak kacheplek, kahijim kachingthok abang avedet nangji. Si non BJP asorkar abangke ilitum aphan kerap kalang ma kalima lake kerap binonglo ma puta ilitum chipu un-e. Non ason pulote ilitum aphan nangkachenek ba nangkerap pusitame ekepasung thurong lapuson ta nangna. Si ahokpet kerap pulo tangte kerap pame nangji. Si labangso a-corruption abang non abangke BJP along thepik khangjanglo. Non grass level along anta labangso corruption penang an dokoklo. Nelihin pen lasi ahokpet si paklang labangso alam abangke kethekdunlong lapen kachinidun lapen rat atum neliphan labangso alamthe apot paklangvek tha pen paklangpon tha pu alamthe penang an a-pressure vang pensi nelihin pen puthot kepaklangthu labangso alam. Si donmarli atum ajat le punon pusitame alanglitum kerapvek nangji atum jongsi ilitum aphan lapuson akedo akesung nangpi thurong sorkar dovek atumsi pulo tangte ilitum konatsi chokha thai do alang. Lapen labangso asorkar me ma heno ma chok ma chokche ma lake ilitum nonsi thekdaklo, lake rat chinidaklo. Lahenlo donmarli atum. Lasi BJP asorkar ke me-o ma meme ma lake nanglitum le ingsainoi non ateng pulo tangte. Ajat non lasi nelihin pen kipudamji pu abangke BJP asorkar totally chokche lake nelihin pen kejongpon thippo. Lasi nanglitum rat atum tame, rat atum sitame ingsai tha. Si lapuson abangke ilitum aphan nangpacheplangpledet nangji lapen nangvivedet nangji, ekerap mate kachinghon te chinghon pame nangji. Labangso alang kanglum along Jaipong havar along non ladak ke madu ahem ta ave, ladak ke sob ilitum Karbi akhei ahem saide. Don rap chepho chero. Don rap chepho chero ahem saide. Lapen BJP along keklem a-workers atum anta don rap chepho chero saide. Kopusonsi lapuson a-corruption keklem hai ma pusi ako nelihin pen ke kematha damthulo. Si lason a-corruption abangke alanglitum klemkledet ning apotlo. Ahokpet si klempon dak nangji pen rap pame nangji pen klempi pame ning apotlo. Si lahenlo nelihin pen kipudamji pu abangke. Si donmarli atum ajat le punon pusitame non ephrang kevangjilang abangke ahoklo. Langhin constituency along ladak Jaipong havar along keklempon BJP a-workers atum aphan sitame nelihin pen choningriponlo, non ephrang abangke nanglitum sitame ning chelarponpo lapen ning chelarpo. Ahokpet atovar si dampo pusi ning chethelo. Si kadokave Karbi arat do-an aphan sitame nelihin pen ning chethelo je BJP asorkar ke ephan ekerap asorkar kalilo. Labangke chepharlep melo. Kadokave atum ta matha melo. BJP asorkar lok abangke ephan ekerapji kalilo. Neli non kipudam abangke lahenlo. Erap ke erap tahaiji sitame sungpik an akerap kachodengdunji ta lapusonsi ilitum aphan nangpamandet. To tangte donmarli atum, neli lamthe la-an pajirmi pon-o-elo. Non ephrang kevangjilang MLA election, LA election non nangkelelo. Non 2026 aningkan si ilitum labangso abang doji. Lasi labangso MLA election ho ke ilitum APHLC, labangso alangli sir J I Kathar sir aphan ilitum radet vote pi pen kepahai ponji mate APHLC kepahaiji aphan le ilitum ning matharep lonang. Kadokave APHLC along vote jokreppo pusi nelihin meta ning chethelo. Lapen ilitum hai tahai vekpo, lapen hai tahaipo. Si kadokave ning binangne pen kehai akardom nanglitum aphan nangpajir ponsi neli lamthe lapu-an ingtonpon ikoklo. APHLC pahai lonang, ansose kadokave dome thakme. Kardom.